Acuɣer? Axaṭer le fabuliste. On a eu des fabulistes extraordinaires. Waqila tecfam akk, tessnem akk Slimane Azem, Dda Slimane Azem. C'était un fabuliste extraordinaire. Ulac deg ddunit win yesɛan yiwen am Dda Slimane. Dɣa, le fabuliste ɣur-neɣ, s teqbaylit qqaren-as amastay. Dɣa seg umastay, yeɛni seg wawal-nni i d-iqqar akkenni, nufa-d tamacahut umastay, qqaren-as tasta. Ma yella yesgut, yeɛni ma yella awal il est au pluriel, neqqar tastiwin. Dɣa dagini daɣenni, ad naf daɣenni llan aṭas n tmucuha i nessen, mi ara tili d taryel neɣ waɣzen. Ha? Wagi meḥsub d timucuha timeqqranin akk-ya i yellan di tisula-nneɣ, neɣ dans notre littérature, neɣ di tsekla-nneɣ. Mi ara teslem i tmacahut, tella deg-s tteryel, neɣ yella deg-s uwaɣzen, qqaren-as tihǧa. Tihǧiwin, meski c'est le pluriel, neɣ d asget n wawal. Yagi daɣen twalim belli, fayef i wen-d-nniɣ, yal mi ara twalim amek, ɣef wacu i d-thedder tmacahut, ad twalim belli fkan-as isem, fkan-as awal, ixulef, yemgarad. Ad nuɣal arma d ayen daɣen tanwiyat, tanwiyat tcerrek ciṭuḥ ar yizri, imi tanwiyat am ara d-ḥekkun izran yeɛnan tanwiya-nneɣ, tanwiyat, tanwiya, tanwiyat, neɣ tanwiya. Tanwiya d acu ɣur-neɣ, mi ara yekker yiwen ad s-yini nwiɣ, je crois. Donc c'est la croyance. Voilà. Ad teddum akken ad naf tajnant. Ẓriɣ ara ma twalam kra ass-agi-nni ttarun conte kabyle, netta mi ara truḥeḍ ɣer daxel ad tafeḍ belli timucuha-nni d nutni i tent-id-isnulfan. Ur d-kkint ara s yemɣaren neɣ s temɣarin zik. Qqaren conte kabyle, netta ladɣa d lekdeb. Ur ilaq ara ad d-arun belli conte kabyle. Ilaq ad d-yaru belli d timucuha i d-yejnan netta, i d-ixelqen netta, i d-isnulfan netta. Dɣa ayen i d-snulfuyen zik medden, qqaren-as tajnant. Yiwen yisem akked tejnant i tessnem, c'est-à-dire c'est le même mot qui désigne et la vigne, xaṭer ur tt-tefriseḍ ara, ẓriḍ, zik tajnant tetteddu akkagi, dɣa mutlen aylat tamacahut ara d-yesnulfu yiwen, mutlen-tt ar tejnant. Alors, toujours dans cette classification, tella d ayen i qqaren daɣen tasna. Alors, tasna d ayen mi ara d-yeḥku yiwen, ad d-issefhem tamusni tademɣit, neɣ taɛerfit, akken i qqaren zik, yeɛni tamusni n zik di tmurt n Leqbayel, mi ara d-awin tamacahut yeɛnan tussna, qqaren-as tasna, tasniwin, mecki aṭas, mecki aṭas. Tura ad awḍeɣ daɣen ar yiwen ṣṣenf nniḍen, neɣ ar yiwet tfada nniḍen, une autre classification, d ayen i umi qqaren aylat tamẓant. Ur ẓriɣ ara tura ɣur-neɣ llant tfamilyin, llant twaculin i umi qqaren amẓan. Ma teslam-as. Amẓan, cela signifie logique. Voilà. Donc, tamẓant-agi-nni, ma yella tecfam, tella yiwet akken i tmacahut, qqaren-as uccen, tamuqint n tuga d taɣaṭ. Amek yella yiwen izdeɣ di tgzirt, amek ara yezger uccen-nni, d taɣaṭ-nni d wuccen-nni, bella uccen-nni ur isett ara taɣaṭ-nni, taɣaṭ-nni ur tett ara tamuqint-nni. Tagi d tamẓant. C'est un problème de logique. Voilà, voilà. Dɣa, mecki aṭas, neqqar timẓal. Fayef i wen-d-nniɣ belli d ayen i neɛtebaren mi ara nekcem akkagi deg wayen iǧensen akkagi di tmucuha-nneɣ. Tella daɣenni ayen i umi qqaren timeksiwin, Ce sont ce qu'on peut traduire par les histoires de bergers. Di tilawt neɣ di lḥaqiqa, akken i qqaren s teqbaylit, tigi qqaren-asent tamsennit neɣ timsenna. Timsenna d acu? D tamacahut anda i yezmer yiwen ad tt-id-iḥku, ma d ayla ur d-ukkren ara imawlan. D ayen i ḥekkun warrac way gar-asen, acuɣer? Ala xaṭer ulac tayemmat, ulac ababat, yeɛni llan kra n wawalen ur ilaq ara ad ten-id-yini yiwen, d lɛib ad ten-id-yini yiwen zdat ubabat, zdat tyemmat. Dɣa ḥekkun-ten warrac, d ayen i qqaren timeksiwin, yeɛni d timucuha imeksawen. Voilà. Dɣa semman-asent daɣen timeksiwin. Tella ayen i tessnem akk, tella daɣen yiwet n tmacahut, timecṭuḥin akkagi, i wi qqaren tidyanin. Nessen akk ass-agi awal tadyant. Hein, c'est-à-dire, c'est une histoire, ayen i wi qqaren, c'est une aventure, c'est une mésaventure, ama ass-agi-nni, ayen i wi qqaren s tasnilsit neɣ en linguistique, aṭas i yesleɣ belli ɣur-sen tadyant amzun d tamsalt. Netta, il y a une confusion avec l'usure du temps, c'est-à-dire nekkni, akken i nesruḥ ciṭuḥ aṭas, aṭas di tmeslayt-nneɣ, dɣa ad teslem i medden belli xelḍen gar tadyant, tamsalt akked tlufa. Netta mačči kif kif. Tadyant iman-is, tamsalt iman-is, tamsalt d izli. Ur d-ḥekkuɣ ticki, ur d-fkiɣ aylat, yiwen umedya ɣef temsalt, ɣef izlan. D ayfi i uriɣ aylat, izlan, timsal n tmurt n Leqbayel, énigmes et joutes oratoires de Kabylie. Ɣef waya i wen-d-nniɣ belli mi ara nṭil deg wayen i d-ǧǧan ɣef tmucuha yakk, neɣ ɣef tisura yakk, ad naf belli cette classification, ala yiwen unṭiq di ddunit i yufiɣ aǧens-agi-nni icba tamurt n Leqbayel, c'est en Chine. La yiwet udrar, qqaren-as la montagne de l'âme. Voilà, adrar n yiman. Dinna ufiɣ belli sɛan akkagi aǧens yettak acbi ar uǧens-agi-nni ixedmen akkagi di tmurt n Leqbayel. Yerna nif-iten, axaṭer mi hedreɣ d yiwen umeddakel-iw yesɣaray di tesdawit n Shanghai, donc on a eu des échanges akkagi, axaṭer neẓra zik, mi ara d-yas yiwen si lberrani akkagi ɣer la Sorbonne di lemtel, dɣa ma walan yiwen iqfez am nekki, dɣa ad d-inin, iruḥ akkagi le doyen de la Sorbonne, ad d-yini, tafransist, ad t-tɛiwneḍ bac ad yaru ayen la thèse-ines, akken nxeddem. Dɣa nekkini, argaz-agi-nni asmi d-yusa ar Fransa bac ad ixdem ayen aceḍḍi-ines neɣ le doctorat-ines, yenna-d ayen, yeɛni le directeur de recherche, qqaren-as Joseph Gabel, yenna-k ma d ayla, yenna-k je préfère que ce soit vous qui le cooptez. Yeɛni ad t-tɛiwneḍ, imi ur yessin ara mliḥ Lpari, ur yessin ara mliḥ tafransist, ad t-tɛiwneḍ bac ad d-yaru ayen, tfehmeḍ, la thèse-ines. Akkagi i t-ssneɣ. Dɣa netta mmeslayeɣ yid-s, inɛetbar, iqqar-d nekkni tifem-aɣ, ur nesɛi ara akk annect-agi sɛan, yeɛni kra akkagi-nni, d acu ur sɛin ara akk akken i nesɛa nekkni. Tella daɣen yiwet, tagi daɣen d timucuha timeqqranin akk-ya, ad nwali belli tagi daɣen, il y a une sous-classification. D ayen i wi qqaren tilla, neɣ talliwin. Tella tilla di lemtel i wi qqaren ayen tilla uẓerkeṭṭif akked d ubruru, d bururu. D ayen i d-yettawi akkenni Dda Sliman Ɛazem, ad d-uɣaleɣ arma d Dda Sliman Ɛazem, imi yella uẓerkeṭṭif, yeɛni le merle, yettneggi ɣef bururu, as-iqqar lluɣa-agi-inek, tameslayt-agi-inek, diri-tt. D asxertem kan. Dɣa akka i ɣ-d-qqaren waɛraben, akka i ɣ-d-qqaren ayen idabuyen-agi aɛraben inselmen, qqaren belli tameslayt-agi-nwen ilaq ad tlemdem taɛrabt, tameslayt-agi-nwen ilaq ad tt-tettum. Dɣa tayagi qqaren-as tilla. Tayif i s-qqaren tilla uẓerkeṭṭif d bururu. Voilà. Tayif i d-tekker tqubaɛt, tenna-yas i uẓerkeṭṭif i yettqejjimen akken deg bururu, iqqar-as ur tessineḍ ara ad tɣenniḍ, akkagi. Tecfam lexḍur, leḍyur yellan di lexla, tecfam ɣef Dda Sliman. Dɣa tenna-yas tqubaɛt, tenna-yas, tu sais bien, mon cher merle, quand le hibou chante, c'est dans la nuit qu'il cherche la lumière, ce que tu es loin de pouvoir faire. Voilà. Tenna-yas ay aẓerkeṭṭif, a mmi, bururu icennu deg yiḍ, ala xaṭer d tafat i yettnadi. Keččini tcennuḍ deg wass, amzun di ṭṭlam i tcennuḍ. Dɣa d bururu i axir-ik. Voilà. Tagi wi qqaren tilla. Deg tilla-yagi-ni, llant daɣen-nni, d ayen i d-wwiɣ deg ufrux ubandu akked tmucuha, ayen imi qqareɣ la sagesse des oiseaux, timusniwin n yefrax. Llant, dɣa mi ara nhedder ɣef tmucuha, anda yellan mačči d tteryel neɣ d awaɣzen neɣ d acu, d afrux. Akken i qqaren akken, d afrux i d awennas. C'est-à-dire, à l'intérieur du conte, c'est l'oiseau qui est le héros. Ama mačči d tteryel, mačči d awaɣzen, mačči d Meddakel, mačči d Belɛejjuṭ, mačči d afrux. Ayagi qqaren-as tamsafegt, timsifay. Alors, si l'on peut le traduire en français, ça veut dire les volantes, mais c'est pas très bien traduit. Yeɛni, timucuha n wid yettafgen. D acu i yettafgen? D ifrax. Daxel n timsifag-agi-nni, d acu i xedmen imezwura-nneɣ? Dɣa ṭṭfen-d sin yeḥricen. Deg timsifag-agi, anef, yella yiwen weḥric, qqaren-as tizegnatin n daxel. Tazegna, alors il faut que je revienne aussi à un petit peu de la linguistique. Le verbe zgen, s teqbaylit, cela signifie stigmatiser. Am akken i ɣ-tebɛen akken waɛraben, ɣ-d-qqaren kuni ur teswim ara akka. Dɣa qqaren-asen tizegnatin. Ma yella yiwet, qqaren-as tazegna. Dɣa di tsegniwin-agi-nni, llant tizegnatin n berra, llant tizegnatin n daxel. Tizegnatin n berra, d ayen i d-wwiɣ dans la sagesse des oiseaux. Tizegnatin n daxel, d ayen i d-wwiɣ deg ufrux ubandu. Tura ad uɣaleɣ ad ken-id-sfehmeɣ d acu i d tazegna n daxel, d acu i d tazegna n berra. Tazegna n berra, d timucuha yakk i d-iḥekkun ɣef lbaṭel yeḍran ɣef Leqbayel deg wasmi d-kecmen icenga ɣer tmurt-nneɣ. D acu d ifrax i d-iheddren? Di lemtel am ufrux, am tmacahut i wi qqaren afrux amnafeq. Deg ufrux-agi amnafeq, yella yiwen ittṣḍad ifrax. Dɣa anda yufa afrux d lɛali, ad t-id-iṭṭef, ad t-iger lqes. Dɣa ad s-ibeddel ccna. Voilà, tura l'aspect d'aliénation linguistique qui a été chanté par Dda Slimane encore une fois dans Baba Aɣayu. Ah. Dɣa mi ara d-iṭṭef, iruḥ yesla s yiwen ufrux d aberqmuc, d lɛali-t mliḥ, yesɛa ṣṣifa mliḥ, ini-as ad t-id-ṭṭfeɣ, idda, ibeddel tamurt almi t-id-iṭṭef. Yuɣal-d iger-it lqus. Ad wen-kkeɣ deg leɛwal, iger-it lqus, ittaǧǧa-t icceṭ, ur s-ittak ara aman bac ad s-ibeddel ccna. Winna igumma. Donc c'est pour ça qu'on l'appelle le conte de l'oiseau révolté. Il s'est révolté. S-iqqar i winna, i useggad-nni, werǧin i yi-tbeddleḍ tameslayt. Voilà. Dɣa wen-kkeɣ deg wawal, d acu afrux-agi amnafeq, anda yesɛa azal, axaṭer qqaren-d dinna, teḍra uqbel ad d-awḍen Waɛraben ar tmurt n Leqbayel. Tayi d-nniɣ belli llan imezwura-nneɣ faqen belli yella yiwen n wakud, yella yiwen n lweqt anda Aɛraben ur d-kcimen ara Tamazɣa. Les Arabes n'étaient pas encore arrivés en Berbérie. Dɣa yella yiwen uqbayli, ẓriɣ ttinigen, akka i d-nenna akka, akka i d-nemlal akka di Lkanada. Ttruḥun ar tmura, idda, idda, idda amecwar, dɣa imuger-d yiwen, imuger-d aɛrab. Dɣa mɛacaren, akken i neqqar nekkni s teqbaylit, c'est-à-dire, ils se sont entendus. Qqimen ttqeṣṣiren akkenni, armi d-iḥḍer yiḍ, gnen wa zdat wa, amzun akkenni d aytmaten. Mi d-iḥḍer yiḍ ad gnen, ikker uqbayli-nni, ini-as: "Ay ameddakel, ad k-d-ḥkuɣ tamacahut, ɣas ur tefhimeḍ ara taqbaylit, ad tt-tfehmeḍ s wul-ik." Aɛrab-nni daɣen ini-as-d kif kif. Ini-as: "Ad k-d-ḥkuɣ tamacahut, Ɣas ur tefhimeḍ ara s taɛrabt, ad tfehmeḍ s wul-ik. Dɣa yal yiwen iḥekku-d tamacahut-nni n ufrux umnafeq.